Madoda. Hey, xesha nje late kusele mathetha. Oy, qwela. Salele adi ndombatiza. Thankile mjita. Hayibo, ileta card ngenjongo. Mathe, hayibo. Ileta hayibo. Inobe iziswe ngiba hayi. Tuvukele izimangeni. Akada kaloku kwenzayo. Hayibo, toze birthday. Ba birthday abanye. Hayibo, thithi. Khele kakumathatha yamecha khathi njongo. Hayibo, khathi. Yo, i-birthday kaMac. Khathi nje jonga. I-birthday kaMathetha. Yo kancane. Yo ngizothini ba? Nalo qhinga. Yake cima nje ba Mr. Bean yabo izogcwala umjithi bayisehaya nomlibelanga yabo. Wola! Mathetha msunganya uvuka. Vuka mnqonde ekuse. Birthday yabo jonga cake yabo Mr. Bean yabo ekuse yami isuka kum. Isuka kum. Iyakuwa bosa ekusamathetha msunu. Umdala kodwa ekuse wena ungqalishota wena.